Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak raja menangkap balam, balam ditambat di tengah taman. Dari bunyi sambutan salam, nampak jamaah belum sarapan. Apa kabar semua saudara-saudara saya, sehat? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi pada kesempatan yang baik dan mulia ini kita berselawat, selawat pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lain kepala, lain isinya, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain kepala manusia, lain ya cara dia buat selawat. Maghribi lain bunyi selawat, Sudan saya dengar lain bunyi selawat, di Mesir pun dengan irama yang orang Melayu pun dengan lagu-lagu nagam dia. Maka ini semua adalah tradisi. Nabi tidak pernah melarang. Begitu juga dengan azan. Azan ada lagunya. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras. Maka itu semua baik semua. Jadi sesiapa yang membaca selawat dengan ada lagu, ada irama, baik. Bagi sesiapa yang tak suka, dia baca selawat lurus-lurus saja pun baik juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi ada orang yang suka dengan dilantunkan. Tadi bila saya turun, maka disambut dengan salawat. Maka kita pun juga di kampung saya, kalau ada akikah, ada walimah, ada nikah, ada pindah rumah, orang ramai-ramai berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Maka semuanya baik. Ada pula berselawat dengan dipukulkan duf gendang, maka memukulkan itu pun baik. Kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Kalau ada walimah nikah, jangan diam-diam, a'linu, buat isytiharkan beramai-ramai. Waj'aluhu fil masajid, buat akad nikah di masjid. Wadribu alaihi bidufuf, pukulkan gendang. Itulah kenapa ada tradisi memukulkan gendang. Ketika Nabi balik daripada perang, datang sahabat, seorang perempuan. Ya Rasulullah, ya, saya bernazar. Apa nazarnya? Saya bernazar, nanti kalau engkau pulang perang dengan selamat, saya akan pukulkan gendang ini. Boleh apa tak boleh? Kata Nabi, pukulkanlah gendang itu. Itulah mengapa di beberapa kawasan daerah memukulkan gendang. Hadrah. Hadrah diambil dari kata hadar. Hadrah maknanya merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan dia hadir. Walaupun yang datang itu ustaz, habaib, maka ketika mereka datang disambut dengan tala'al badru alaina. Hadrah, merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah bukan waktu dia di Makkah, bukan waktu dia di Ka'bah, bukan waktu dia di Taman Raudhah. Orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang sujud. Fa'aksiru fihi du'a, maka perbanyaklah doa ketika sedang bersujud. Berapa lama Nabi berdoa ketika sedang sujud? Kata Sayyidatuna Aisyah, istri Nabi yang menengok Nabi bagaimana Nabi sembahyang. Nabi pernah membaca ayat panjang dalam solat dan sujudnya sepanjang ayatnya. Jadi kalau ayat dia baca surah yang panjang, sujudnya sepanjang ayatnya. Tapi kenapa imam-imam kita hanya membaca setakat paling banyak 7? Karena kata Imam Al-Hasan Al-Basri, tasbih yang sikit 3, yang sedang 5, yang paling banyak 7. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, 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 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lebih daripada 7 makruh. Sebab apa? Sebab makmum berkunang-kunang.
Makmum boleh sakit kepala, pusing kepala. Sebab apa? Sebab terlalu lama sujud. Maka yang dimaksud lama sujud ketika sedang sembahyang bersendirian. Solat sunat hajat, solat sunat tahajud, solat sunat witir, solat sunat di rumah. Adapun menjadi imam, idza amma ahadukum falyukhaffif. Kalau kamu menjadi imam, maka ringankanlah bacaannya. Tidak terlampau pendek, tidak terlampau panjang, tidak terlampau lama, tidak terlampau sekejap. Apakah Abdul Somad yang berada di atas, yang dimuliakan, yang disanjung-sanjung, yang dialu-alukan, yang disambut, yang dikawal lebih mulia daripada saudara saya yang di bawah kepanasan? Belum tentu. Boleh jadi mereka lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Betul apa tidak? Oh, betul kata jamaah. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak menengok badan kamu. Wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Dulu zaman Nabi Muhammad SAW, orang yang paling mulia adalah Quraisy, paling tinggi Quraisy. Arab yang keturunan Nabi Ibrahim. Di bawah Quraisy yang Arab. Arab tapi bukan keturunan Nabi. Yang di bawah itu lagi adalah Ajam yang bukan Arab. Yang paling bawah sekali adalah yang berkulit hitam dari Afrika. Bilal bin Rabah, Miqdad bin Aswad, Najasyi. Ini yang paling rendah. Maka ketika Nabi Muhammad SAW datang, maka yang paling tinggi jatuh ke paling bawah, yang paling bawah naik ke paling atas. Siapa yang paling tinggi? Abu Lahab. Sebab Abu Lahab adalah anak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak Hasim, Hasim anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Qusay, Qusay keturunan Adnan, Adnan anak cucu Ismail, Ismail anak Ibrahim alaihissalam. Jadi Abu Lahab itu darahnya adalah darah Nabi Ibrahim, darah Nabi Ismail turun kepada Abu Lahab. Abu Lahab yang di atas turun ke bawah. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum mim masad. Yang paling tinggi Quraisy menjadi jatuh ke bawah. Siapa yang paling rendah? Bilal. Bilal paling rendah sebab di Afrika. Kampung Bilal itu namanya Nubia. Ini Afrika, yang paling atas Mesir, di bawah Mesir Sudan. Di situ ada kampung namanya Nubia. Berbatasan, bersempadan antara Mesir dengan Sudan itu ada kampung namanya Nubia, Afrika Utara. Orang Nubia ini warna kulitnya dua saja, hitam dan hitam sekali. Tak ada warna lain. Bilal bin Rabah yang paling bawah, paling rendah, miskin, hitam, budak, hamba sahaya, tak ada apa-apa. Tapi Bilal diangkat Allah menjadi paling atas. Bila Nabi mengangkat Bilal? Waktu Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah, tahun 8 Hijrah, Nabi membersihkan Ka'bah. 360 patung berhala dari batu, dari besi, dari kaca, dari emas, dari perak, semuanya dihancurkan. Lalu kemudian tibalah masanya, siapa yang akan naik ke atas Ka'bah mengumandangkan azan. Nabi tidak memanggil Abu Bakar, Nabi tidak memanggil Umar, Nabi tidak memanggil Utsman, Nabi tidak memanggil Miqdad, Nabi memanggil Bilal bin Rabah. Wahai Bilal, naik ke atas. Bilal yang selama ini paling rendah, hitam, susah, miskin, budak, hamba saya. Bilal naik ke atas, dia yang mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir musyrik jahiliyah di Makkah waktu itu? Alhamdulillah ayah saya dah mati sehingga tidak menengok burung gagak hitam ini naik ke atas Ka'bah. Jadi Islam bukan hanya setakat sembahyang, bukan hanya setakat puasa sunat, bukan hanya setakat berzikir baca Quran, bukan hanya setakat jaga malam tahajud, tapi juga bagaimana kita merendahkan hati kita, yang kita merasa lebih tinggi menjadi jatuh ke bawah, yang di bawah boleh naik ke atas. Inilah yang membuat Abu Jahal, Abu Lahab, dan Abu-Abu yang lain tak sanggup. Karena mereka untuk duduk bersama dengan Bilal ini merasa berat. Bilal yang susah, Bilal yang hitam, Bilal yang budak kami. Kenapa kami boleh satu majlis dengan Bilal? Nabi Muhammad SAW ingin mengangkat darjah manusia. Manusia ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La fadla bainal arabi wal ajam.
Tak ada beza antara yang Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza antara yang putih dengan yang hitam. Kullukum min Adam. Semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab. Dan Adam dari tanah. Dari tanah balik kepada tanah, akan dimakan cacing tanah, masuk ke lubang tanah. Maka kita tiada kemuliaan. Kita mulia karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalimatul haqqin 'alaiha, kalimat hak 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar bersama Nabi Muhammad dan masuk ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Nabi memanggil Bilal, Bilal, ta'al, Bilal, kesini sekejap. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Lalu Nabi berkata kepada Bilal, apa amalan engkau wahai Bilal? Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudhu. Bagi yang sudah melaksanakan, alhamdulillah. Bagi yang masih ragu-ragu, dalilnya sahih, tiada keraguan sedikit pun, hadisnya sahih. Malam nanti boleh, siang boleh, pagi boleh, petang boleh. Ambil wuduk, selepas ambil wuduk, usalli sunnatal wuduk raka'ataini lillahi ta'ala. Ini pun tak pernah dibuat Nabi. Solat sunat wuduk tak pernah dibuat Nabi. Solat sunat wuduk tak pernah disuruh Nabi. Solat sunat wuduk tak pernah diperintahkan Nabi. Nabi hanya mendengar suara selipar Bilal di dalam surga. Maka Nabi memanggil Bilal, apa amal engkau wahai Bilal? Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas berwudu. Ini juga dalil bagi orang membantah yang mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Pendek saja kaidah yang dibuat orang sekarang. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Seandainya kaidah itu yang dipakai Nabi, pasti Nabi memanggil Bilal. Bilal kesini sekejap. Apa amal engkau? Amal saya solat sunat selepas wudhu. Kalau tidak saya buat bid'ah, awak pelaku bid'ah, masuk neraka jahanam. Tapi Nabi tak ada mengatakan itu kepada Bilal. Nabi mengatakan bahwa amal engkau ini baik wahai Bilal. Itu namanya hadis takriri. Kalau ada orang mengatakan Nabi yang melakukan, hadis fi'li. Nabi yang mencakapkan, hadis qauli. Nabi tidak mencakapkan, Nabi tidak mengatakan, Nabi tidak mengucapkan, Nabi tidak melakukan, tapi dia bersetuju dengan perbuatan sahabat. Hadis takriri. Selepas Bilal ditanya. Waktu Bilal belum ditanya, hadis apa namanya? Maka dia bukan hadis. Kenapa Bilal boleh berani melakukannya? Karena perbuatan itu tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama di kota Makkah Al-Mukarramah 13 tahun. 40 tahun dapat wahyu, 13 tahun setelah dapat wahyu. 40 tambah 13, 53 tahun. Nabi tidak ada kekuasaan. Dia sembayang di samping Ka'bah. Datang Abu Jahal, Abu Lahab mencekik, menyungkup kepala dia dengan kain. Mereka siramkan dengan kotoran. Itulah kenapa tidak ada solat fardu di masjid selama di kota Makkah. Selama di kota Makkah tidak ada solat fardu di masjid, sebab takut ditangkap, dicekik, dilempar, dibunuh oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Jadi kalau ada di Sepitang ini ada orang Sepitang yang tak pernah ke masjid, berarti dia takut dicekik Abu Jahal, Abu Lahab. Kenapa laki awak tak pernah ke masjid? Dia takut ditangkap Abu Jahal dan Abu Lahab. Tapi selepas Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, disitulah mereka solat berjamaah beramai-ramai di Masjid Nabawi. Dan yang menjadi imam adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi imam. Itulah kenapa bila kita sampai ke Madinah, sampai ke Makkah, kalau dah terdengar suara azan dari Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haji, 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 haji. Tutup semua tempat belanja. Kenapa? Mereka tutup semua. Kita sangka sembahyang, rupanya dia pun minum teh dalam. Kenapa mereka menutup semua kedai, semua tempat belanja? Sebab menurut mazhab Hambali, solat berjamaah itu wajib.
Menurut mazhab Maliki, solat berjamaah ke masjid sunat muakkad. Menurut mazhab Syafi'i, solat ke masjid fardu kifayah. Itulah kenapa di masjid-masjid yang bermazhab Syafi'i, asal dah ada imam sama makmum 2 orang cukuplah. Awak tak ke masjid? Fardu kifayah. Saya cuma ingin sampaikan bahwa ijtihad ulama fiqh ini boleh jadi terikat dengan suatu keadaan. Jadi jangan nanti kita nak mencari-carikan dalil untuk mengambil dalil hanya untuk memudahkan hati kita. Jangan karena kita malas lalu kita ambil fatwa ulama itu untuk membenarkan kemalasan kita. Kenapa abang tak ke masjid? Fardu kifayah. Mari kita ke masjid sebab Nabi SAW. Bagaimana dengan perempuan? Sekarang banyak perempuan yang ke masjid, lelakinya pula tak ke masjid. Apakah perempuan wajib ke masjid? Perempuan, kata Nabi, lebih baik solat di dalam pagar rumah. Yang lebih baik lagi di dalam rumah. Yang lebih baik lagi di dalam bilik. Yang lebih baik lagi di dalam tempat yang sempit di dalam bilik. Inilah dalil sebagian orang mengatakan perempuan tidak elok ke masjid. Tapi ada satu hadis lagi mengatakan la tamna'u ima Allah masajid Allah. Yang perempuan jangan larang ke masjid. Sila perempuan ke masjid. Dan kalau kita ke Masjid Nabawi, kita menghadap ke arah kiblat, sebelah kiri ini ada namanya Babul Baqi. Babul Baqi pintunya ke arah makam Baqi. Di belakang Babul Baqi ada Babu Jibril. Karena itu pintu malaikat Jibril masuk ke rumah Nabi. Yang ke belakang sekali ada namanya Babun Nisa, pintu perempuan. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tak ada? Itu menunjukkan bahwa perempuan ke masjid. Lalu bagaimana menyelesaikan masalah ikhtilaf antara hadis ini? Maka kata ulama, kalau menimbulkan fitnah di Palestina sekarang, di Gaza, menimbulkan fitnah, perempuan boleh ditangkap oleh tentera Israel, maka perempuan lebih baik dalam bilik, dalam rumah. Tapi di Sipitang ini ada tentera Israel? Tak ada. Maka perempuan ke masjid elok, baik ke masjid. Tapi perempuan kalau ke masjid menutup aurat, pakaiannya tertutup semua. Perempuan kalau ke masjid jangan guna minyak wangi parfum yang melampau berlebih-lebih. Saking kan wanginya sampai baunya ke imam, hilang ayat imam. Berputar-putar wala ana abidu ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud. Hilang simpang lakum dinukum waliyadi. Nah, itu tak boleh. Selama dia di masjid, biasanya di masjid ada tempat perempuan, ada tempat lelaki, ada satir, ada kain. Kalau dia di balik kain itu, dia jangan tertawa, terbahak, terkikik hingga jamaah lelaki pengsan mendengar ketawa dia. Selama dia di masjid, dia tidak ribah menceritakan aib orang lain. Dia berzikir, bertasbih, bertahmid. Apalagi kalau dah terbiasa dengan maulid, banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Datang kawan dia bercerita, macam mana laki si fulan, anak si fulan, nanti si fulan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau ini boleh dijaga, perempuan elok ke masjid. Tapi kalau tidak mampu menjaganya, maka perempuan lebih elok di dalam bilik, lebih elok di dalam rumah, lebih elok di dalam tempat yang sempit, supaya tidak menimbulkan fitnah. Jadi sebenarnya Nabi SAW sudah ajarkan ajaran yang Masya Allah Tabarakallah. Setiap tempat sujud Nabi itu dijadikan sahabat sebagai masjid. Nabi ketika hijrah dari kota Makkah sampai ke Madinah, sebelum Madinah dia berhenti sejenak selama 4 malam. Hari Isnin dia sampai, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Kebetulan ini hari Jumat. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. 4 malam dia di Quba. Satu masjid terbina, itulah dia Masjid Quba. Selesai dari Masjid Quba, Nabi hari Jumat menuju ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Hari Jumat. Hari ini hari Jumat Nabi bertolak dari Quba ke Madinah. Dan ketika di tengah jalan masuk waktu Jumat, Nabi sholat Jumat. Tempat Nabi sujud sholat Jumat tidak di masjid, di tanah lapang, di padang. Nabi sholat Jumat, tempat Nabi sujud di padang itu dibenalah masjid oleh Umar bin Abdul Aziz. Nama masjid itu namanya Masjid Al-Jumu'ah. Bila jamaah Sipitang ini nanti masuk surga, amin,
Semua jamaah Sipitang ini masuk surga, amin. Sampai di surga mereka bertanya kepada malaikat, malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Malaikat menjawab, Ustaz Abdul Somad dah lama tunggu di VVIP. Amin. Sebenarnya saya nak minta amin tu. Cuma cara saya begitu. Kadang doa kita untuk diri kita belum tentu makbul. Kenapa? Karena doa kita untuk diri kita. Tapi kalau doa orang lain untuk kita. Saya banyak jamaah bertanya, kami kawal Ustaz Somad, kami menemani Ustaz Somad, kami berkhidmat dengan Ustaz Somad saja letih kami. Ustaz tazkirah lagi, bagi ceramah lagi, 1 hari 3 kali, pagi, siang, malam, macam makan ubat. Kenapa Ustaz sihat-sihat saja? Apa Ustaz makan? Saya makan roti canai. Apa Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Kenapa Ustaz sihat? Saya yakin dan percaya saya sihat karena doa orang Sipitang. Karena mereka pasti semua berdoa, ya Allah, panjangkan umur Ustaz Somad, sampaikan dia ke Sipitang ni ya Allah. Selepas dia sampai ke sini, selepas itu terserahlah ya Allah. Nak mati dia matilah. Selepas dari sini, orang Bintulu pula doakan saya, Ustaz Abdul Somad, sampaikan dia ke Bintulu. Selepas sampai Bintulu ni, aku serahkan dia pada engkau ya Allah. Selepas itu orang Sibu pula berdoa. Teruslah. Jadi Ustaz ni bila rehatnya? Pergi ke Sipitang, pergi ke Bintulu, pergi ke Sibu, nanti balik dari sini pergi ke Riau, balik dari Riau pergi lagi ke Palembang, Sumatera Selatan. Selepas itu pergi lagi. Bila Ustaz rehat? Rehatnya nanti bersama orang baik di surga Jannatul Firdaus. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kami jadikan manusia itu dalam hidup ini sulit, susah, payah. Tapi susahnya orang beriman menjadi pahala. Berpanas-panas, berjalan kaki, berpeluh keringat, tetes air mata dan darah. Semua yang datang dalam tazkirah Maulidur Rasul ini, yang datang dari pagi hinggalah ke siang, yang tak dapat tenda, yang tak dapat atap, yang tak dapat payung, yang kena panas, setiap tetes peluh keringatnya dibalas syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa selamatkan anak-anak kita, masukkan ke Ma'had Tahfiz Al-Quran. Ada ustaz kita dari Jordan, dari Jordania. Jangan lupa selamatkan anak kita, sebab kita semua akan ditanya, la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Semua nikmat akan ditanya. Kullukum ra'in. Setiap ayah, setiap bunda akan ditanya di hadapan Allah. Wa kullukum mas'ulun ar ra'iyati. Tentang anak, tentang istri, sehelai rambutnya yang nampak akan ditanya. Maka pendidikan agama juga akan ditanya. Maka belikan kitab sejarah supaya anak kita tahu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua istiqamah iman dan Islam. Anak-anak kita soleh dan solehah, keluarga kita sakinah, mawaddah warahmah, Sipitang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, pemimpin kita adil dan amanah. Ala hadhihi niyah al-Fatihah.